Shalom, salam damai sejahtera bagi kita semua. Perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Dibata i bas wari enda, ibereken kita kesempaten guna banci erkebaktin minggu i bas paksa genduari enda. I bas minggu enda igelari Minggu Kesehaten. Perpulungen si kelengi Tuhan, sada paksa lit sekalak perjuma. Perjuma e atena erbahan sada sumur guna banci nampung lau ingan lau guna nuan-nuan. E maka paksa si e la arapna, kepeken muncul sada mata lau. Kepeken mata lau e labo ngenca lau ipedaratna, tapi emas, kepingen emas. Janah luar biasa riahna ukur sekalak perjuma ndai, sebab i je la ngadi-ngadi emas enda ratat i bas mata lau ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan, mata lau e banci ngadi adi lit kata cukup. Tapi bas paksa si e, perjuma ndai la nggit mbelasken kata cukup. E maka ibanna me ingan-ingan, buatna baskom-baskom guna nampung kerina emas si maleren i bas mata lau nari. Ibuatna gantang-gantang, ibuatna baskom-baskom, dandang-dandang kerina ipedaratina bas gubukna nari, seh ngayak cayak-cayak ingan cuci tan pe. Tapi lenga ka e akapna bias. Buatna guni-guni, buatna ingan-ingan guna banci tetap nusun kerina kepingen-kepingen emas si ndarat bas mata lau nari. E pe la akapna bias, e maka ikalina sada lubang si mbages, gelah mbue sian. Tapi kai si terjadi? Kenca 2 meter lubang ndai ikalina, la arapna i je terpeleset ia, e maka terantuk takalna ku dinding lubang ndai. Je mpingsan ia, la kepeken iarap. Kerina kepingen-kepingen emas ndai enggo nutupi, enggo nimbun sekalak perjuma ndai, seh maka i je ia mate tertimbun emas-emas e. Sebab la ia nggit melasken kata cukup. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata cukup, kata bias, e me kata si meserana kal ibelasken sekalak jelma. Sebab manusia tidak punya rasa puas. Manusia tidak punya rasa cukup. Lit lalap pendilo bas pusuhna, maka kurang, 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 dan kurang. Tapi selaku kita kalak si erkiniteken, la ka banci cara pandangta, perbahanenta seri ras doni enda. E maka bahan renungenta i bas wari enda, bagi kai, bagi pertoton si niajarken Yesus man ajar-ajarNa, "Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya." Bage me lit pemahamen selaku kita kalak si erkiniteken. Kita mindo man Dibata asa biasna. Kita ngalo arah Dibata nari asa cukupna, janah sipake pe secukupnya, sebiasna, asa kai kin nge si niperluken kita i bas kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi renungenta i bas wari enda, Bangsa Israel, bangsa pilihen Tuhan, bangsa si ikhususken Dibata, bangsa si oratna jadi patron, jadi usihen nandangi bangsa-bangsa si deban, gelah bangsa si deban ngidah uga kin Dibata si tuhu-tuhu si ngkelengi manusia. Tapi bangsa pilihen Tuhan e mekatep ka lagu langkahna la bagi sura-sura Tuhan. Salah sadana e me kap, i ja ia itaban kalak Mesir, itaban i Mesir, janah paksa si e ate Dibata mabai bangsa Israel ku taneh perpadanen. I bas paksa si e, i bas perdalanen selama 40 tahun, bangsa e icukupi Dibata i bas kerina kai si niperlukenna. Ibereken Dibata manna jadi panganna. Ibahan Dibata tiang api sanga berngi, ibahan Dibata tiang awan sanga suari, malem situhuna atena. Tapi dasar manusia kadang tidak bisa mengucap syukur. I bas kai si ibereken Dibata kurang akapna, e maka jungut-jungut ia. Kai si jadi sungut-sungutna, e me kap ia selama perdalanen hanya makan manna. Manna e sereras buah jera nina kita i bas Pustaka Si Badia. E me bahan banci itutu itanggerken bali ras roti. Tapi merhat kal bangsa Israel enda man daging. E maka jungut-jungut ia man Musa. Kailah maka bage, pangen kita i Mesir, ate-ateta man daging, ikan pe mbue, ras si debanna, ras si debanna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken ijunguti bangsa Israel Musa, Musa pe dungna ngerana man Tuhan, denge-denge ia. Ngerana ia man Tuhan dengan berjuta-juta keluhan. Ikatakenna kai si ikataken, kai si ikeluhken bangsa Israel man Dibata. E maka ikataken Dibata man Musa. Maka isehken Dibata me pemindon Musa paksa si e. La ngenca sekali dua kali man daging. Tapi ikataken Dibata bas paksa si e, ibereken Dibata kari daging bias seh ngayak sada bulan. Tapi rehna Musa, pemimpin bangsa Israel, kupimpin teremna 600.000. Iberekenndu man daging man bana. Bias ka nindu sada bulan dekahna. Cukup kin lembu ras biri-biri igeleh mesuri ia? Amin gia melala ikan i lawit, cukup kin man bana? 600 kalak, 600.000 ekor dalam satu hari untuk sebulan. Kita hitung sendiri. Menurut Musa, Tuhan tidak sanggup. Tapi Tuhan menjawab, "Aku kap Dibata, lit kin sibarna gegehku," nina Dibata. E maka bagem ipeseh Musa man bangsa Israel. E maka adi sioge kari i bas Keluaran 16 ayat 16, i je situhuna ikataken Dibata arah Musa man bangsa Israel, maka buat asa biasna, buat asa keperlunna kai si ibereken Dibata e. E maka ipesusur Dibata me arah angin si rembus, e me mabai leto nusur ku kemah bangsa Israel. Kai si terjadi, perpulungen si kelengi Tuhan? Adi siidah gedang-gedang wari, gedang-gedang berngi, seh ku pagi-pagina, kuskas kerina nangkapi leto, seh maka labo ka mis panna, tapi isusunna, ipepulungna, ikirahkenna, seh ngayak-ngayak sada kalak lebih 1.000 kilo banci ipepulungna. La kurang asa 1.000 kilo ipepulungna leto ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan, kenca enggo akapna aman perpanna piga-piga wari ku lebe enda. I je atena inikmatina. Dua berngi, dua wari ia pepulung leto, e maka kenca si e atena ipanna. Tapi kai si terjadi, perpulungen si kelengi Tuhan? sangana leto ndai bas babahna merawa Tuhan, e maka iukumna jadi pinakit bas bangsa Israel, e maka mate bangsa Israel si rangap ndai. Perpulungen si kelengi Tuhan, e me jadina, ya, adi siidah bas bangsa Israel, kai si pindona man Dibata, tapi kai si ikataken Dibata man bana la iikutkenna. Justru apa yang dia mau, apa yang dia dapat, dia tidak nikmati, tapi dia hanya mendapatkan kesengsaraan melalui hukuman yang datangnya dari Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada pepatah berbahasa Latin, nina gula plures interemit quam gladius. Artina, kerakusan itu membinasakan. Kerakusan itu membinasakan lebih banyak dibandingkan dengan pedang yang membinasakan. Sebab pengertin kata rakus, adi simaknai, situhuna banci berarti ingin memperoleh lebih banyak yang daripada diperlukan, tamak dan serakah. Dan dalam kehidupan sehari-hari, kita banyak bertemu dengan orang yang berjuang mati-matian memperoleh sesuatu secara berlebihan yang sebenarnya sudah mereka miliki. Dan kisah keserakahan itu pasti berujung pada penderitaan. Sama dengan bangsa Israel yang kita baca tadi. Kalak Israel ndai lit kin pe enggo ibereken Dibata, ipadanken Dibata sada bulan, icukupi Dibata. Tep-tep wari bagi manna tep-tep berngi, radu ras remang, e ibereken Dibata nusur ku kemah. Bage kam padan Dibata nandangi leto. Tapi sibuk mpepulungsa, mbiar lalap kurang, ipepulungna lebih asang kai si perlukenna, padahal enggo iperentahken Dibata buat asa biasna. Tapi dungna enggo latih akapna. Mpepulungsa 1000 kilo, dua wari dekahna ipepulungna, tapi sada ekor pe la ternikmatisa daging leto ndai. Sada biji pe la ternikmatisa latihna ndai. Ulihna latih ndai, la sitik pe banci ia menikmatisa. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas wari enda ngerana kita soal kerangapen, kerakusan, ketamakan, banci jadi erbage-bage hal. Labo ngenca terjeng soal pangan, tapi erta, doni, duit, kinibayaken, jabaten, banci jadi lit kita si merangap kerna si e. Sebab lit telu jenis jelma i bas doni enda berdasarkan kerangapen adi siuji i bas Kompasiana nina bagenda. Ada tiga jenis manusia di dunia ini berdasarkan keserakahannya. Yang pertama, milikku, milikku, milikmu, milikmu. Jelma si pemena enda e me jelma si individualistis. Dia tidak peduli dengan orang lain, dia hanya memperdulikan dirinya sendiri. Dia tidak memikirkan orang lain, dia juga tidak menggubris harta milik orang lain, tapi dia juga tidak mau hartanya digubris. Yang kedua, milikku, milikku, milikmu, milikku. Ini adalah orang yang benar-benar serakah. Dia mau segala hal itu menjadi miliknya, perhatian orang lain mengarah kepadanya, semua orang lain melihat dia, semua orang lain menatap dia. Dia hanya mau itu yang terjadi dalam kehidupannya. Orang yang benar-benar serakah. Tapi ada jenis yang ketiga. Milikku, milikmu, milikmu, milikku. Orang yang ketiga ini, orang yang mau saling berbagi, orang yang mau memberi diri dan menerima orang lain, orang yang mau sungguh-sungguh saling berbagi rasa, berbagi kesakitan, berbagi berkat dengan sesamanya. Orang yang manakah kita? Kerakusan akan selalu membawa kita kepada keserakahan. kerakusan, merusak rohani. Karena kita memperlakukan diri kita, tubuh kita tidak selayaknya. Kita memaksa diri kita untuk selalu bekerja tanpa beristirahat. Kita memaksa pikiran kita selalu berputar tanpa ada waktunya untuk beristirahat. Rakus akan makanan, kita memaksa usus untuk terus mengelola, menyerap makanan-makanan yang di luar dari batasannya. Kita tidak menghargai apa yang Tuhan ciptakan dalam tubuh kita. Dan kerakusan merusak hubungan dengan sesama. Karena ketika kita tidak lagi sehat secara fisik, kita tidak bisa saling mengunjungi, saling memperhatikan. Ketika kita terlalu sibuk untuk mengumpulkan harta, kita tidak punya waktu lagi untuk boleh melihat, memperhatikan bersama dengan orang lain. E maka, marilah i bas wari enda, adi temata ngatakenca biak si maba kejuah-juahen, kai si la ngena ate Dibata i bas wari enda? E me kap kerangapen. Bahanlah lit biak i bas kita ngejapken kata cukup, ngejapken kai terjeng si niperluken kita, ngejapken si biasna bas kita. Em si idahiken kita, em si ipepulung kita, em si nipan kita, gelah i bas minggu kesehatan enda tidak hanya sehat secara fisik, sehat secara perukuren, sehat secara hubungan sosial, e me si ngena ate Dibata jadi i bas kegeluhenta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, marilah i bas minggu enda tetap kita erpengarapen man Tuhan. Orang yang serakah, orang yang tidak berpengharapan akan apa yang Tuhan janjikan kepadanya. Orang yang serakah, orang yang tidak percaya akan perbuatan Tuhan memberi berkat bagi dia. Tapi kalak si erkiniteken, kalak si meteh asa kai biasna, kalak si mpepulung asa kai biasna, kalak si make asa kai biasna, asa kai si niperlukenna. Biak si maba kejuah-juahen, bahanlah e jadi i bas kegeluhenta. Amin.